Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥшеилатәараҟны аҵарауаа ихыршьаалеит 2011 шықәсазтәи русура. Аизара иалахәыз минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит 2011 шықәсазы Аԥсны аҭҵаарадырра иаԥхаз аҵарауаа Лидиа Чкадуаԥҳа, Шьоҭа Салаҟаиа, Елена Малиаԥҳа, Валикәа Ԥачлиа, Цира Габниаԥҳа. Аԥсуа академиа ахада Зураб Џьапуа иқәгылараҿы ҷыдала дазааҭгыланы рыӡбахә иҳәеит знаукатә усурала зҽалызкааз аҵарауаа. Иара убасгьы иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра аргылара аус аҿы аҭҵаарадырра алагала аҭыԥ ду шааннакыло. Аԥсны Ахадара Донецки Лугански рызхаҵаразы иаднакылаз ақәҵарақәа хымԥада иазгәаҭатәу шьаҿоуп ҳҳәынҭқарра астратегиатә знеишьаҿы. Убри инацҵаны исҳәоит, аҭҵаарадырра амҩала аимадарақәа хацҳаркхьеит ҳара ҳаинститутқәа, арҭ ареспубликақәа рҿтәи анаукатә центрқәеи Аԥсуа академиа институтқәеи. Адунеи аҿы ицо асанкциатә политика инадҳәаланы, Аԥсны аекономикатә ҭагылазаашьа зеиԥшрахо аҳәара цәгьоуп. Ирабжьызгоит Ахадара Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иҵегь лаԥшыҵарыла иазхьаԥшырц. Ҳакадемиатә институтқәа рылшарақәа, рпотенциал ахархәашьа рҽақәдыршәарц. Ишыҟазаалак абарҭ азҵаарақәа рзы апрагматикатә ҟазшьа змоу аицәажәарақәа Аԥсны анапхгареи академиа аҵарауааи рыбжьара даара иактуалтәны избоит иахьа. Иара усгьы ҳтәыла аекономиказы ихәарҭоу аинициативақәа цәырҳгахьеит. Аха изыхҟьазаалак макьана иаҭаху ахаҵгылара рмоуц урҭ азҵаарақәа ҳҳәынҭқарра анапхгара рганахьала. Ҳаинициативақәа рацәоуп, зегь ақәгәыӷуеит Аԥсны иахьатәи Ахадареи ҳареи ҳахшыҩеилаҵара ҳҳәынҭқарра арҿиара иахәаша алҵшәақәа шаиуа. Академиа ахада еизаз ирзеиҭеиҳәеит иахьа уажәраанӡа иӡбамкәа иҟоу апроблемақәа рыӡбахә. Убри аан инаҵшьны иазгәеиҭеит урҭ зегьы иааидкыланы академиа аусура иҽеимкәа ишаныԥшуа. Анна предложила руководству республики рассмотреть оптимальные пути решения проблемы энергетической безопасности нашей страны, в реализации которых активное участие может принять Академия наук и её структурные подразделения. Ответа нет. Анна предлагает руководству республики внести изменения в Трудовой кодекс Республики Абхазия в связи с тем, что в новом Трудовом кодексе нет статьи, регламентирующей работу научных сотрудников согласно закону Республики Абхазия о науке и научно-технической политике. Ответа нет. Анна предлагает законодательно закрепить право Академии учреждать государственные унитарные предприятия в системе АНА для получения дополнительного источника финансирования науки в Республике Абхазия. Ответа нет. Анна предлагает также руководству Республики Абхазия создать в системе Академии научное издательство, работа которого позволит систематизировать издание научной литературы в Абхазии, улучшит качество печатного продукта, сократит расходы на издание. Уи азҵаара заҟа иактуалтәу ҳҵарауаа зегьы ижәдыруеит. Анна предлагает руководству Республики Абхазия увеличить выплаты за учёную степень, также увеличить зарплату ненаучного персонала, другими словами, техперсонала, в системе Академии наук хотя бы до размера прожиточного минимума. Ответ отрицательный. Анна обращается к руководству Республики Абхазия с предложением рассмотреть вопрос о создании межведомственной рабочей группы по научному и научно-техническому сотрудничеству при Межправительственной комиссии по социально-экономическому сотрудничеству между Российской Федерацией и Республикой Абхазия. Академия наук Абхазии уже на протяжении ряда лет ежегодно обращается к руководству Республики Абхазия с просьбой поручить Аԥсны Ргылара составить проектно-сметную документацию на капитальный ремонт административного здания АНА. Но, к сожалению, никакой реакции нет. На мой взгляд, самым главным является закон Республики Абхазия об Академии наук Абхазии, который призван очень чётко и системно определять правовое положение, полномочия и функции Академии наук Абхазии. Академиа аизараҿы еицырган аҭҵаарадырратә институтқәа иҭрыжьыз ашәҟәқәа. Иҳаҩсыз ашықәсаз Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт иакьыԥхьит 171 наукатә статиа, урҭ рахьынтә 15 шәҟәы, Аботаникатә институт ҩ-монографиак жәларбжьаратәи аҭыжьымҭақәа рҟынтә, акьыԥхьымҭақәа налаҵаны зынӡа 47 усумҭа. Аекономикеи азиндырреи ринститут аҟны 44 кьыԥхьымҭа. Урҭ рахьынтә хырҵагатә шәҟәи монографиаки. Ақыҭанхамҩатә институт акәзар, 14 кьыԥхьымҭа аԥнаҵеит. Иҳаҩсыз ашықәсазы аексперименталтә патологиа ахәышәтәреи аа-публикациак ҭнажьит. Академиа аҵарауаа реиҳараҩык Аԥсны иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟны аус руеит, ирыԥхьоит алекциақәа, имҩаԥыргоит асеминарқәа. Аԥснытәи аҵарауаа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа змаз 155 республикатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә форумқәа ишрылахәыз арбан аихшьаалаҟны. Академиа аинститутқәа русура рықәҿиарақәа ҷыдала дырзааҭгылеит академик амаӡаныҟәгаҩ Валентин Коӷониа иқәгылараҿы. Ҳакадемиа ҳәаа ақәызҵо ахырхарҭа хадақәа рахь иаҵанакуеит уи апрезидиум аусура, аҵарауаа рыҭҵаамҭақәа ркьыԥхьра азҵаатәы, аҭҵаарадырратә форумқәа рымҩаԥгареи урҭ рыҽрылархәреи, жәларбжьаратәи аимадарақәа рырҭбаара, анаукатә кадр ҿыцқәа реиҵааӡара. Инеидкылан акәзаргьы, ҳарзааҭгылап ҵыԥх иалагӡаны иалыршо. Аҳасабырба хацҳаркып академиа алахәылацәа иашақәеи алахәыла корреспондентцәеи русурала. Анаҩсан ҳарзааҭгылап аҭҵаарадырратә ҟәшақәеи урҭ ирыҵаркуа аинститутқәеи. Ҳакадемиа алахәылацәа рхы рыладырхәит Аԥсни уи анҭыҵи, Урыстәыла, Италиа, Киргизиа уҳәа имҩаԥгаз зыҩаӡара ҳараку аҭҵаарадырратә форумқәа 60 инарзынаԥшуа. Иҭрыжьит, ма акьыԥхь иаздырхиеит амонографиақәеи, астатиақәеи, арецензиақәеи. Убарҭ иреиуоуп академик Зураб Џьапуа инапхгарала иҭыҵыз, аӡәырҩы аҵарауаа рыхшыҩ еилаҵарала еиқәыршәоу, Кавказ зҵаараҿы аартрак иаҩызоуп ззуҳәара ашәҟәы «Генко. Кавказтәи аетнографиа алагала». Адунеи абеит Шоҭа Арсҭаа ишәҟәы «Аԥсуа грамматика, аҩбатәи атом асинтаксис». Заур Шьалашьаа иредакциала иҭыҵит амонографиа «Аҳәынҭқарра хаҭалатәи аилахәылара, Урыстәылеи Аԥсни жәларбжьаратәи русеицура арҿиара аинструментк аҳасабала ацифрахь аиасраан». Ари аусумҭа Урыстәыла аҵарауаа зхы иақәиҭу рхеилак аӡбарала, 2021 шықәсазы иреиӷьу аекономикатә шәҟәы ҳәа иҟоу апремиа анашьаразы иқәыргылоуп. Акьыԥхь иазырхиоуп иналукааша абнаҭҵааҩ академик Сергеи Бибиа акыр шықәса аус диулоз икапиталтә усумҭа «Аԥсны абнақәа». 2021 ашықәс иалагӡаны Аԥсни аҳәаанырцәи акьыԥхь рбеит аҭҵаарадырра еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ииу астатиахатәрақәа 90 иреиҳаны. Урҭ аԥызҵаз иреиуоуп академикцәа Зураб Џьапуа, Ианварби Егба, Заур Шьалашьаа, Виачеслав Чрыгба, Владимир Занҭариа, алахәыла корреспондентцәа Алықьса Касланӡиа, Иури Анчабаӡе, Лили Ҳагԥҳа, Иван Ҭарба, Анатоли Марколиа уҳәа убас егьырҭгьы. Аԥсуа академиа алахәылацәа реиҳараҩык уаанӡеиԥш Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акафедрақәа ирхагылоуп, афакультет аҿтәи еиуеиԥшым аконференциақәа, иҷыдоу асеминартә ԥхьарақәа мҩаԥыргоит, ҽышәала иаҿуп астудентцәа аҵара дырҵара, адипломтәи акурстәи усумҭақәа напхгара рыҭара, аспирантура иҭало аҿар рԥышәарақәа рыдкылара, адиссертантцәа анапхгара рзура. Аҳасабырбатә ашықәсазы аусумҭақәа ркьыԥхьраҿы ҳаинститутқәа зегьы рхы бзианы иаадырԥшит. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҵарауаа иркьыԥхьит 150 усумҭа, аекономика азинра институт 44, аекологиа институт 31, аботаникатә институт 30, апатологиа атерапиа институт быжьба. Аусумҭақәа ркьыԥхьраҿы рҽалыркааит Аслан Аҩӡба, Алиса Матуа, Роман Дбар, Наталиа Марко, Ольга Шаталова уҳәа убас егьырҭгьы. Аҭҵаарадырратә усумҭақәа ркьыԥхьраҿы аҿаргьы рҽаҵадмырхеит. Еиуеиԥшым аҭҵаарадырратә хырхарҭақәа рыла аусумҭақәа ҭрыжьит Давид Арӡынба, Џьамбул Инџьгиа, Инал Гыцба, Алхас Бағба, Сима Амаба, Фаина Гарухчиева, Ҳамида Ҭраԥшь, Кристина Багателиа, Лолита Хынҭәба. Ишәгәаласыршәоит, Академиа есышықәса аҵарауаа аҿарацәа аԥсышәала иҩу русумҭақәа рзы иазԥҵәаны ишҳамоу х-премиак. Шәҟәны иҩу аусумҭақәа рзыҳәан иақәуп 50 000 мааҭ, статиақәаны иҩу 25 000 мааҭ. Ҵыԥхтәи ашықәсазы апремиа ианашьахеит амедико-биологиатә ҭҵаарадыррақәа рхырхарҭала аусумҭа зҩыз Рашид Ҵәыџьба. Рашид Ҵәыџьба аус иуеит аекологиа институт аҿы. Сынтәа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиахь алхра ҿыцқәа ирышықәсуп. Ҳаигәыӷуеит, уи мҩаԥгахап ҳәа аҭакԥхықәра ду ацны, аҩаӡара ҳаракны. Уахь иалаххап ҳәа иаԥсоу, злагалеи здырреи рыла Аԥсны аҵарауаа реибаркыра хазырҭәааша аҵарауаа хатәрақәа. Иахьазы аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иалоуп аҭҵааратә институтқәа ааба. Аус руеит аҵарауаа қәыԥшцәа реиҵааӡара ахырхарҭа. Иаԥҵоуп жәларбжьаратәи аҩаӡара змоу анаукатә проектқәа адгылара рызҭо аҭҵаарадырра аҿиара афонд. Аԥснытәи аҵарауаа Урыстәыла, Америка, Польша, Венгриа уҳәа адунеи аҿы иналукааша аҭҵааратә усбарҭақәа ирымадоуп. Сынтәа жьҭаарамзазы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 25 шықәса ахыҵуеит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Сасрыҟәа Гәхаа, Абаза ТВ.